sustainability. Buenos días. Hoy hablaremos de un problema ambiental que afecta a nuestro país y al mundo entero. En este caso, sobre los gases invernaderos y los daños que este ha causado a lo largo de los tiempos, producto que el hombre ha hecho para su desarrollo, y aún así este ha sido muy afectado en el ecosistema. El efecto invernadero ha causado diversos problemas en el ecosistema, todo a causa de las actividades humanas, productos de las industrias y grandes empresas que provocan gases dañinos como óxido de nitrógeno, ozono, dióxido de carbono, metano, entre otros. Han provocado en las últimas décadas las temperaturas mundiales y estas vienen elevándose notablemente, generando cambios climáticos que dañan nuestro planeta y con él sus bosques, su fauna y su flora. Este proceso evita que la energía solar que constantemente recibe nuestro planeta vuelva inmediatamente al espacio, produciendo a escala planetaria un efecto similar al observado en un invernadero, elevando las temperaturas a escalas mayores y dañando nuestro planeta. Ya para finalizar, deja de producir gases que dañen el ecosistema. Siembra un árbol ya que es muy importante. Usa medios de transporte que no sean contaminantes como la bicicleta o los carros eléctricos. Tú haces la diferencia.